Witam. Dotychczas w kotle dolnego spalania z małą komorą załadowczą bardzo trudno było mi spalić drewno odpadowe. Część drewna opałowego stanowi u mnie duże kawałki z sękami. Drugi rodzaj drewna odpadowego to pocięte gałęzie z drzew owocowych z długimi poprzecznymi sękami. Trzeci rodzaj takiego drewna to pocięte, zbite gwoździami elementy drewniane. Wszystkie te rodzaje drewna mają jedną cechę wspólną. Po ich załadowaniu do komory kotła powstają pomiędzy kawałkami drewna duże przestrzenie. W zasadzie nie da się je spalić czysto, samodzielnie, bez odpowiedniego rozdrobnienia, co jest bardzo pracochłonne. Jednym ze sposobów, które stosowałem dotychczas, było spalanie tych nierównych kawałków drewna na warstwie węgla na ruszcie. Ostatnio węgiel jest drogi, szukałem więc innego dobrego sposobu na spalenie nieregularnych kawałków drewna w kotle DS. Ponieważ źródłem problemu w spalaniu tych trzech wymienionych wcześniej rodzajów drewna są zbyt duże przestrzenie w komorze załadowczej, narodził się pomysł, żeby spróbować wypełnić je drobnym opałem. Aby spalanie drobnego opału było możliwe, musiałem zmniejszyć otwory w ruszcie posiadanego kotła. Kolejnym problemem do rozwiązania było zabezpieczenie się przed zablokowaniem przez drobny opał otworu wlotowego do komory spalania oraz przed niebezpieczeństwem wybuchu gazów przy zasypie drobnego opału na rozpalone palenisko. Problemy te udało mi się rozwiązać przez wydzielenie w kotle trzech stref w komorze załadowczej. Pierwszą strefą jest warstwa rozpalająca, którą układam na ruszcie w taki sposób, że wewnątrz powstają kanały prowadzące od drzwiczek rozpalających do otworu wlotowego komory spalania. Powstałe kanały w warstwie rozpalającej pozwalają na szybkie rozpalenie kotła przy użyciu palnika gazowego, a warstwa rozpalająca przez określony czas pozostaje stabilna. W trakcie rozpalania spalanie koncentruje się w środku warstwy rozpalającej, co ułatwia natychmiastowy załadunek pozostałych warstw, a zasypanie paleniska drobnym opałem nie grozi wybuchem gazów. Drugą strefą jest przestrzeń w komorze załadowczej od strony wlotu do komory spalania, którą nazwałem warstwą blokującą. Warstwa ta ma uniemożliwić przedostanie się drobnego opału do komory spalania. Powstaje ona przez załadowanie pionowo grubych szczap drewna od strony palnika. W taki sposób, że płaskie powierzchnie stykają się z blachą kotła, a powierzchnie z sękami skierowane są do wewnątrz komory. Pionowy załadunek szczap w warstwie blokującej ułatwia ich opadanie w trakcie spalania, dzięki czemu zmniejsza się prawdopodobieństwo zawieszenia opału i powstania dziury w pobliżu otworu do palnika. Trzecią strefą jest przestrzeń od strony drzwiczek zasypowych, którą nazwałem warstwą wypełniającą. Warstwę tę zasypuję drobnym opałem. Jeżeli mam jakieś nieregularne, cienkie gałęzie, to załadowuję je pionowo luźno w tej warstwie przed zasypem drobnego opału. Jako wypełnienie używam najczęściej owsa. Wypełnienie od strony drzwiczek załadunkowych utrzymuję w pionie do końca spalania wcześniej załadowane szczapy drewna. Wypełnienie drobnym opałem wolnych przestrzeni pomiędzy nieregularnymi kawałkami drewna w komorze pozwala na zmniejszenie ilości załadunków do kotła, np. u mnie z 3 do 2 albo z 2 do 1. Widzicie teraz wymiennik kotła, w którym spalałem nieregularne drewno przy wykorzystaniu przedstawionej metody. Oczywiście są inne zasady, które trzeba zachować, aby uzyskać takie efekty. Między innymi nie takie jak w tym przypadku, bo przy załadunku grube kawałki drewna nie powinny wystawać na górze poza drobny opał. Warstwa rozpalająca powinna równomiernie osiadać podczas rozpalania. Najłatwiej to osiągnąć w kotle takim jak mój, układając na przemian warstwami płaskie polana o długości 2/3 szerokości komory załadowczej, równolegle do ściany z wlotem do palnika. U mnie w posiadanym kotle najlepiej opał osiadał, gdy warstwę wypełniającą w całości stanowił drobny opał. Jeżeli w to miejsce załadowałem również pionowo gałęzie i później zasypałem drobnym opałem, to czasami opał zawieszał się. Prosty podział komory załadowczej na strefy i wypełnienie każdej ze stref odpowiednio dobranym opałem nie tylko poprawiły jakość spalania,
ale i ułatwiły mi obsługę mojego kotła. Jestem Sylwestro. Zapraszam do polubienia i komentowania filmów, subskrybowania mojego YouTube'owego kanału i oglądania innych moich filmów.